Pasian phatna late tawh amah mah mitsuan khawm dingin kizawn nuam hi hang. Lai Siangtho hong sim nuam ing. Late 95, tang 1 pan tang 5-na. Hong pai un, Topa phat ni. Eite a hong hu, a hong honkhiapa tungah lungdamna la sa ni. Ama omna ah lungdamna ko-in pai ni. Phatna late ama tungah lungdam takin sa ni. Bang hang hiam cih leh Topa a lian Pasian hi a, pasian khempeuh tungah kumpi lian pen ahi hi. Amah in leitung khempeuh uk a, guamthuk pen panin mualsang pen dong, dawn dongah amah in a uk hi. Ama bawlsa tuipite uk a, ama bawlsa leitung zong amah in a uk hi. Sim Pasian kammal i tan ciat a dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. I hih theihna tekah i vekpi in dingto ni la, itna Pasian ahi, a lamdang itna Pasian phatna late tawh biakpiakna nei khawm ni. Itna Pasian, a mi kitucing, ka min tawh hong sam Pasian. Ka nuntakna, ka dikhuih na hi, ka leitung na hi, lamet kik. Khatvei lai, itna Pasian. Itna Pasian, a mi kitucing, ka min tawh hong sam Pasian. Ka nuntakna, ka dikhuih na hi, ka leitung na hi, lamet kitinna. Ka thahatna, ka lu hong phongpa. Ka thahatna, ka lu hong phong Topa. Sutcin thei kei nong itna. Kei nong hehpihna. Kei nong hehpihna lamdang diaksak e. Kei nangawn hong pan itna. Topa aw, kong phat ding na min siangtho hi. Na migitnate ken mangngilh ngei kei ning. Ka mawhna khempeuh nong maisak, ka natna khempeuh nong damsak. Hatkhuk tung ding kim lai nong suaktasak hi. Itna hehpihna tampi tak nong pia hi. Muvan nai bang ka hat theihna, thupha namkim nong pia hi, kei nuam lua ing. Ka nunna an, nunna tui na hi, haksat hun sim hong hupa. Ka thanem ciang na aw khumte in nong ompih gige la, nong ompih gige la, hong phawksak zen. Ka thahatna, ka lu hong phong Topa, sutcin thei kei nong itna. Kei nong hehpih na an, nunna tui na hi. Haksat hun sim hong hukpa, ka thanem ciang na aw khumte in nong ompih gige, lam hong phawksak zen. Ka thahatna ka lu hong phongnopa, sutcim thei keng nong itna. Kei nong hehpihna lamdang diaksak e. Kei nangawn hong ban itna. Topa kong phat hi, na min siangtho hi. Na mi ginate ken mangngilh ngei kei ning. Ka mawhnate peuh nong maisak, ka natna khempeuh nong damsak. Hankhuk tung ding kim lai nong suantaksak hi. Itna hehpihna tampi tak nong pia hi. Muvanlai bang ka hat theihna thupha namkim nong pia hi. Kei nuam lua hi. Topa aw kong phat hi, na min siangtho hi. Na mi ginate ken mangngilh ngei kei ning. Ka mawhna khempeuh nong maisak, ka natna khempeuh nong damsak. Hankhuk tung ding nong suantaksak hi. Itna hehpihna tampi tak nong pia hi. Muvanlai bang ka hat theihna thupha namkim nong pia hi. Topa tungah i lungdamna zahzah lungdam kohna nei khawm. Halleluiah, lungdam ung Topa. Nong itna lamdang hi Topa, nong hehpihna lamdang hi Topa. Oh, nong cin nong kepnate hangin lungdam ung Topa. Halleluiah. Na min siangtho kong pahtawi hi Topa. Amen. Topa kong phat hi. Topa aw kong phat hi, na min siangtho hi. Na mi ginate ken mangngilh ngei kei ning. Ka lungdam kim, nong pia in kei nuam lua ing. Topa Pasian aw, tuni nangmah phatna biakpiaknate ah hong ompih na hih man nangmah tungah lungdamna kong ko uh hi. Ka neih lai uh biakpiakna a om lai khempeuh ah zong nangmah Kha Siangtho in hong kalsuanpih ta in cin Jesu min suang thu kong ngen a kong ki-ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Amen. Khai le sum biakna nei ni. Kong melh kong biak uh, kong muan kong suan uh a nungta Jehovah Topa Pasian. Topa, tuni bang ka lung a dam hi. Hun haksa kawmkal panin ah Pa Pasian na tate a theih bangin ah Pa Pasian kikaikhawm in na biakinn siangtho sungah Topa Pasian hong kikaikhawm thei pawlkhat ka om uh a, hong kikaikhawm thei nai lote zong ama mun ciatciat ah nangmah biakpiakna hong bawl ding uh a, nangmah biakpiakna sungah Topa ka neih ngeisate uh om mah bangin ah Topa nong piaksa sum le paite sawmah khat tawh ahi zongin a dang nangmah nasep nading le nangmah adingin ah piakkhiatna a pawl a pawlte zong Topa Pasian tuni-in ah hong nei thei lai veve ka hih manun Halleluiah, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa hong piakhia na tanu na tapate nangmah na vekpi-in ah na tel khin zo a, amau lungsim puakzia le nangmah adingin nasep nopziate, Pa Pasian nangmah thuman nopziate a vekpi-in ah ka gen man a vekpi-in ah na thei khin zo ahih mah bangin ah Topa Pasian amau lungsim puakzia tungtawnin, amaute nangmah tawh hong kingakzia tungtawnin, sawmah khat nangmah adingin Topa Pasian nangmah zahtakna tawh hong khenkhia tate zongin, nangmah min tawh, nangmah min tawh sep ding bawl ding omte khempeuh mapan theih nadingin sum piakkhiatna dang Topa Pasian nangmah adingin piakkhiatnate khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak inla, nangmah minthanna, nangmah gamzaina, kote mahmah hong piakhiate mahmah nangmah sungah lawp semsemna, nangmah tawh kitel semsemna suak thei dingin hih piakkhiatnate khempeuh thupha hong piak dingin ah Topa Jesu Khrist min tawh lungdam takin na khut siangtho sung kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Amen. Nau-amna Sia En Sing in ah hong neihsak lai in ci. Khai le tuni February kha 14 ni i pawlpi nipi biakinn kikhopna sungah Topa min in ah i pawlpi sungah thupha tampi tak sang kha mu kha ahih manin ah nakpi takin ah lungdam, Pasian hehpihna phat hang. I theihsa mah bangin ah i pawlpi sungah Pasian in hong piak mai thak, nauno thak, tu zingsang a Topa kiangah i ap ding li, nga pha in ah gamdang a khat tawh maw, nga pha in ah tua teng a min hong sim in ah a om thei teng nu le pate in ah a mai-ah hong dinpih in ah Topa khephungah apna nei ding hi hang. Lia Cing Muan Kim, a pa Mung Sang Muang le nu Niang Sian Huaite tanu Kim maw, Cing Muan Kim. Lia Lang Huai Lun, a pa Khai Lian Thawng le Lun Khan, Lun Muan Kim, ci Sia Thawngpite maw. Lia Lun Ngaih Sung, a pa Cin It Sang le nu Pau Ngaih Kim. Tang Vum Deih Tung, a pa Do Zat Cin le Nang En Hau. Lia Vung Sian Theih, a pa, Pa Mang Pum Thang le Nu Noel Niangte tanu. Tua teng Topa tungah lungdam kohna pia kawm in ah, i tanu, i tapate Topa khut sungah apna nei ding hi hang. Hale mipite zong Topa zahtakna tawh i omna tek panin ah dingto ni in ah, hih nauno teng Topa khephungah ap in ah thupha piakna hih panin ah nei ni. Kote nuntakna khempeuh hong cing hong kem, hong it in ah hong siam a nungta kong biak uh Topa Pasian, tuni in ah pawlpi nangman nong ompih a, thupha nong pia a, pawlpi sungah a hunhun in ah tanu tapate dongin ah thupha hong pia Topa, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni zingsang in ah zong Topa Pasian, hih lai mun santakah na tanu na tapate khatvei a thakin ah hihte hang na tungah lungdamna kong ko uh hi. Pa Mung Sang Muang le Nu Niang Sian Huaite tung pana na piak Lia Cing Muan Kim, na tanu hangin ah lungdamna kong ko uh hi. Hih maithak, hih nauno tungah nangma hehpihna le thupha kicing om ta hen. Topa Pasian, a nu ading, a pa adingin ah thupha lungdamna hi henla, pawlpi le Khazih adingin zong lungkimna le nangma deihna kicinna na tanu hi ta hen. Hih nauno hangin ah na tungah Topa Jesu min suang lungdam ko in, hih nauno Jesu Khazih a min suangin nangma kiangah kong ap uh hi. Topa Pasian, Lia Lang Huai Lun, Sia Thawngpite le Nu Kimte tungtawna nong piak hih nauno hangin ah zong lungdamna hong ko. Nangma minthanna hi henla, nangma deihna kicinna hi henla, pi le pu ading lungdamna angtanna, nu le pa ading kipahna hi in, Khazih adingin ah Topa na deihna a kicinna dong hong hisak ta in. Hih nauno Jesu Khazih a min suangin a lungsim kha pumpi thupha pianna khut siangtho sung kong ap khawm uh hi. Tua mah bangin ah Pa Cin I Sang, Pau Ngaih Kim, Nu Pau Ngaih Kimte tanu Lun Ngaih Sung, Sungnu Jesu Khazih a min suang thupha ka pia uh hi. A nuntakna buppi ah thupha om henla, Topa Pasian nangma maipha ngah henla, nu le pa maipha ngah henla, kim le pam adingin ah thupha hong suaksak ta in. Mailam nuntakna khempeuh nangman makaih in ah thupha hong piaksak ta in. Do Za Cin le Nang En Hau, Nu Nang En Haute tungtawna nong piak Topa Vum Deih Tung hangin ah zong lungdamna hong ko. Hih nau Jesu Khazih a min suangin thupha ka pia uh hi. Nangma hehpihna kicinna, nangma lungkimna, nangma deihna a tangtunna ahi ding le leitung vantung dong thupha ngahna tapa ahi dingin ah, nu le pa tungah, pawlpi tung dong ading thupha ahi ding thupha hong piaksak in. Hih nauno hangin Topa Jesu min suang na hehpihna phatin nangma khut siangtho sung khatvei kong ap kik uh hi. Topa Pasian, Lia Vung Sian Theih, Mang Pum Thang le Nu En Niangte tungtawna nong piak hih nauno hangin ah zong lungdamna hong ko uh. A ci a lu damin Topa Pasian khangto in, nangma thupha le hehpihna a thuam a thakin ah mu a, mailam nuntakna khempeuh ah Topa Pasian thupha nong piaksak nading Jesu Khazih a min suangin lungdam ko in ah thupha pian nangma khut siangtho sung kong ap uh hi. Hih na tano ngate Topa Pasian nangman thupha hong piaksak in, hong cing hong kepsak in, khangto in lungsim kha pumpi ah thupha om henla, nangma mai le mite mai ah maipha le thupha ngah na tanote hi ta uh hen. Pawlpi sungah a kiciamteh min bek hi lo in ah, vantung nangma kiang dongah nuntak tawntungna lai sungah a kigelh a kiciamteh nu le pa le Khazih le pawlpi tawh a lungdam khawm tanote ahi ngiat dingin, hih naunote min mahmah zong nangman hong ciaptehsak in thupha hong piaksak ta in. Jesu Khazih a min suangin ah lungdamna hong ko khawm in ah, thupha pian hehpihna tokhom kiang nai in nangma khut sungah hong ap ung, a nungta kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam a ngei guai, nuam a ngei. Nuam a ngei Pasian in ah i tanote innkuan Topa hong pia ahih manin nuam hang. Tuni a dingin ah, tuni a i lungngaih khop dingin ah, anpal thu gen nuam ing ei. Anpal. Anpal cih kisai in ah Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho lui sungah ahi zong, Lai Siangtho thak ah ahi zong mun tampi tak ah om in ah, tua tawh ki a dingin ah Lai Siangtho Paunak, Paunak a lian 3, a neu 9 le 10-na sim dih ni. Paunak a lian 3 a neu 9 le 10 ah, na neihsate le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte an tawh kidim ding a, a beel dimletin lenggahzu na nei ding hi, ci. I tan ciat a dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. မြန်မာလိုနဲ့လည်း ကျွန်တော် ဆက်ပြီးမှ ဖတ်သွားချင်တယ်။ သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 3 အငယ် 9 နဲ့ 10။ သင်သည် ကိုယ်ဥစ္စာနှင့် အဦးသီးသော အသီးအနှံရှိသမျှကို ထာဝရဘုရားအား ပူဇော်လော့။ သို့ပြုလျှင် သင်၏စပါးကျီတို့သည် ကြွယ်ဝ၍၊ စပျစ်သီးနယ်ရာ တန်ဆာတို့ကို အသစ်သော စပျစ်ရည် လျှံလိမ့်မည်။ Kawl lai bang na hoih zaw semsem lai e. Tua te nih, tua mun hong sim ning in ah. Hih kong genna dinga ka sungah hong phu pen bang hiam cih leh, tukum 2021 February kha pen i Kawlgam a dingin ah thu lamdangpi khat a piang tawh kibang. Kei a dingin, ka innkuan a dingin a lamdang mahmah ka sak liang uh anpal thupha pen, ci mai ni, hong eng kei un la zong, hong hazak kei un la, tun cih takah hong tung e, lamdang sa in, hih pen bang hi zen ding a le ci-in ah, tua pen thu um mite tungah Lai Siangtho tungtawnin ah, mataw teci pang kawma hong pulak khia nuam kei ve. Tua ka gen kawmin ah hih tengah Sia Tuang kikhawm zo nuam a ngei. I saksen aw ka thahpa mataw, zan ni zan hal ni teng a ngah pet lo hi in ah, tuni cidamin hong pai thei. Sia Thuam zong ka lei pian sawn mahmah ta sa ve mataw, cidamin ah tuni mu thei i teh nuam a ngei ci tuan diak se dih ni. In hih anpal tawh kisai a, dena ka cih mah bang lamdang zong ka sak phial pen, Messenger pana lawmte khat in hong hopih in ah, sia khat in hong hopih in ah, sia aw, cihtak ahi kei zongin ah, tukum ai dingin ah, tukum ai ding zong ci kei, anpal tawm hong pia nuam ning in ah, kong luai theih nading na bank account nong theisak, nong khak zo diam ci. Ken bank account zong tua zahpi kul veva sam lo de, KBZ tawh, KPay tawh, hi thei in ci, KPay nambat ding teng ka khak leh, sia aw hi kei, KPay tawh pen teng 3 ciang bek kiluai thei hi in ah, bank account mah hong pia mai in ci. Teng 3 val ding hi in ci cin, ka bank account tawh ka khak leh teng 10 hong luai veve, anpal. Pasian tungah biakpiakna a ka lui ci-in ah hong tung mema e. Tua leh lamdang ka sakna zong a hang pen maw, a zing ciangah a nih kizom to diudeu. A zing ciangah khat in ah, Kawlpi pan hi maw, nupi khat in phone set in ah, Malay panin ah sum hong kikhak ngel in cin, lamdang na na sak kei o, ci. Aw, sum hong kikhak leh lamdang sak loh ding thu maw, ci. A nitak lam ciangah, tua ngui luai a nasemte khat hi dih ven, nupi naupua khat in ah sum hong puak in ah, hih pen ken zong a mi thei keng ei, Malay lam pan ci-in ah, tua ngui luai hi ci. Tua zong a mi tel lo in ah, a nitak lam ciang ka ngak leh a nitak lam ciangah aman hong hopih ahi ve. Hopih a ci khat hi in ah, Malay pan hi in ah, sawt tampi pek a ka lunggulh uh hi. Ka innkuan un ah zong thu ka nget uh hi. Tukum peuhmah Siapa tungah an palpuak zo leng ka ci uh. A tangtungsak zo hi ung ei, ko nuam zaw ung ci. Lungdam lua, lamdang zong sa den a ka cih mah bangah. In, ka hih deih bangah phone sung pan mah thu kingetsak in thupha kipia zaizai in ah. Tua khit teh a dang zong tampi tak a om in ah, ka cih teh hih pawlpi sungah hun sawtpi ah pongman a hong pia ngiat zong pawlkhat om, hong pia ci ni maw, an pal a Pasian tungah a pia zong om, lai-ip tawh sumpi lakah a khia zong om, inn a hong pia zong om ci ni. Tua mah bangin ah no le no zong kithei nu cin i kinaipih ci ding mah, siate, siamahte, khat peuhpeuh tawh an a piapia zong ki-om in ah. In tuate lakah tu kha sunga, tu kha bulteng mahmah a min hong gen mai ning in, tua na pen Sia Pau Lian Mu, phone set in ah, Sia, hun na ngah dia tawm ci le khat kong gen nop om ci, gen no ngai ngei. A kum tel nawn keng in ci, ka pianthak sawng hi in ah, sawt ta in cin. Nang Tedim pana hong paisuk in ah, Phualpi AG biakinn ah crusade na bawl khat in ah, kei zong Singunau panin hong kah ing ci. Ka pianthak sawng ahih man lawplawp mahmah in ah. Sun a na gen pen church growth ci in ah, pawlpi khantohna a nam tuamtuam om hi cih thu deihtak a na gen lam tua bel phawk lai ing ci. Nitak kikhopna ah Gideon galdona, gualzawhna nong gen takteh, tua tungtawn in ah tha ngah pek hi lo in ah, ki-apna nong sam ngiau mawk a ci. Tua ki-apna nang hih theih zah le nang kilametna sa a lianzaw thamtham in Topa nong zang thei hi. Gideon zong nautum hi, a beh lamah zong a gual lel lam hi, a iang Pasian in ah a thahat gal, a galhang, ka mipa galkap, galhangpa aw hong ci. Tuate tunin ki-ap ni in ah, na hihna zah val in ah, na kilamet zah val thamtham Pasian hong zang lel ding hi. Nong cih takteh ci, amah bel Tuiphum, tu dong Tuiphum ci le. Tuiphum hi in ah, ka va ki-ap ding zong lah, midang zong ka ana hi in, a iang ka pianthak zawh, sawt nai lo, lawp mahmah laitak kei. Mi ki-apte i a nung kiu khat ah kei zong ka na ki-ap in ah. Tua a kipan in ah, Pasian nasepna in ah, na ah ka kihel kha a, tua kammal mah, tua ka ki-apna mah tu dong tha hong pia den ahih manin ah, tukum aitang dingin ah, ka khasum a bit in ah hong luaito lian ding hing. Sia aw, hong na sansak hamtang in, ka lungdam na sa zong tam. Mailam ah zong tua hong gen kawm in ah, tua crusade man tak ciangin nitak khuazan peuhmah ta nai 10 kim khawng ah Singunau dong ka khe tawh ka ciah ci ve aw. Khe tawh ciah in ah, Tahan ka khen tawh khit teh khuazan lo mahmah ta i ciah, zukham migilo pianteng bek lamlai le lamdung ah om in ah, kitawng uh in ah, suang khawng tawh kideng phangphang in ah, a suangte bang ka tei a si tu a tuk ciang a tang zaizai zuzen ve aw ci. In tua kawmkal mah Pasian in ah hong kep hi in ah. Tua le 2001 kum in ah zong a biakinn thak, tua, Taikua a ci ning maw, a biakinn thak hon a zong hong sam ngei mah hi ve. Tua zong kong sapna pen tun hong genkhia pan ning. Siapa tunga om, kei le kei hong kihna khat hi lo kai maw. Siapa tunga om a beihte pen i pawlpi ngiat in ngah hen ci a, ka pawlpipihte le gambup tuamtuam siapite i muhkhelh liang a nang kong sap ngiat a biakinn honna ah nong pai, 2001 kum. Tuate ko ka nasepna uh, ka zin ka vakna uh, ka nupa uh zong kikum in ah, tua in tha hong pia peuhmah ahih manin bangbang zongin a tawm a tam ci om kei. A vek li in ah hong luaito ning ci in ah, Chin Taungtan gei ah hong puak in ah. Hih den a ka cih tak a, nidang sang a, hun dangte sang a hong kizom toto in ah, hong kizom toto in ah, upmawh loh pipi khawng, theih ngei loh pi nangawn hong hi in ah. Theih ngei loh ka cih khat pen tua ni a zing ciang hi leuleu, a zing ciang lian ah, hih khuasung pan hi, pawl dangte hi, ken zong thei ngei keng. Sangsia ka hi ci in ah, inn ah hong pai in ah, thu ka ngenngen hi in ah, tukum an pal bel nang tungah piak loh phamawh a, a thei hi. I pawlpi kibang lo ahih teh nong sang zo diam ci. Lai Siangtho sungah pawlpi zui-a an pal kipia cih danin a om lo ahih manin a sang zo mah ning ci. Ina aman a lungdamna hong pulakna sungah hih Covid hun sungin a na pawlpi un a Covid putui lunate nong veh ngiat uh, ko innkuan sungin a na ngah kha ung ina. Tua tungtawnin lamdang zong sa ina ka lungngaih takteh biakinn kikhak ta leh kikhop theih, kikhop theih loh, tuate peuhmah paulap a nei lo a, hih Pasian nasepna piakkhiatna, cina vehna nong zop mawk uh takteh hih pen pawlpi hing i ci, a nungta i ci hi mawk lo hiam teh, tha ka ngah lua ci bilbel leuleu ve. Tha ka ngah lua hi ina, tuate nidang ina bel ko le ko ka siate tung khong mah ka zong ka na khat ka hanciam tel in, tutung bel a dang hi thei lo cia ina hong puak leuleu. In, dena a masa a ka gen teng 10 le tua a dangte zong teng nih teng thum kim vive kha khat a a ngah zahzah uh cih khong hong hih kei takteh hih peuhmah ka gen thei kei zongin, ka gen siam kei zongin, mundang ah zong tentan nangawn ka piak thu hi a, biakinn ah, BAG biakinn ah hih tektek ka gen lam thei lo ka hih teh thungen, thungen in ah ki-ap kei a, tuni hih thu hong gen ding a hong kithawi kei ve. Amen. Dena ka cih mah bangin ah i pawlpi sung panin ah, ei Zopau mahmah le an teh theipuam tawh a kipan man tawh sum le pai tawh pongman a theih nei a, ahih kei leh a ngah hun un a hong lut veva hong pia, a mi nangawn a maitang nangawn tel man lo a, a na kileh kik vingveng cih khawng nangawn dong om in ah, hih khempeuh, hih khempeuh ka lungngaih takteh dena i Lai Siangtho simna sungah Paunak a lian 3 a neu 9 ah, na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtak in ci in ah, hih pen a kamdang khat in ci leng, i siate mai a ka dawhna, i siate letsong pia cihna na hi lo in, i Topa i zahtakna, Pasian tungah i piakna hi in ah, hong gen khawm mai leng, sehsuah le anpal lian pen a tam hi se lo maw? Sehsuah i cih sawm a khat hi peuh. Tuate anpal i cih tampi hi het lo. I ngah cil pana a kikhenkhia hi lai ve. In tua pen Pasian na zahtakna, ka nuntakna pen Pasian a hi. Hih sum hong pia pen Pasian hi. An hong vak pen ka Pasian hi ci a, Pasian pen ka na khen pen bulpi taktak hi ci a, a ti a mat piuh ci ding maw? I kipsakna a piakkhiatna ahi ve hih pen. Tua ahih manin ah, Topa neihsa hi. Kei zong Topa a hi. Leitang a piang ahih leh ka leitang pen Topa a hi. Dena i gen mahmah, i sum zonna, i sum muhna ahih leh, hih ka sum muhna pen Topa hang mah hi, ci viuveu a Topa a dia khenkhiatna nam na na hi ahih manin ah, ute naute, hih pen i pawlpi ah zong i gen zel, i gen hi kei, i zat ngiat hi in ah. Nidang in ah, siapa, Sia Tuangte khawng tawh Zangkong a bauhthaw tentan khawng ka kah lai uh a, ka seiuan sa mahmah kha pen, Sia OK in ah thu ngen in sumpi a ap nak leh sumpi le sehsuahte ci lian ahi ve. En a sehsuah mah zong pen a piang a sehsuah ci tek lo. Sumpi ci ziauziau. Tua hi ciangah tua tungtawn ah kei bang ka lungsim ah hong luai den in ah, nipi ni sumpi ahih nak leh sehsuah, sumpi le anpal a ci ngiatngiat ka hi ve. Tua hi cih leh anpal zong tampi tak kihel ahi te man tawh. Gam sung pan zong hong lut, gam pua pan zong hong lut, i tu i tate kiang pan zong hong lut. Tua pen biakinn ah i kaih khopkhop ahih manin ah, sumpi, sehsuah le anpal a ci daudau hi hang in ah. Tua pen Lai Siangtho i et takteh ci ni, a teldop khak le ciak khen pong ing in ah, khatna ah Lai Siangtho i et takteh Pasian in ah naubu a hong tacil, ta u, tacil pen kei a hi, ci ei Pasian in. Ganhing ah zong a naubu hong pen, mah tawh a suak masa penpen kei a hi, ci in ah. I pawlpi sungah, a min in hong lo dah ning. i muan mahmah khat mualpang a teng. Ci leng a min hong lo dek tak a hi. Tua khat vei hong tun cil lam i pawlpi sung hong lut cil lam a, vokno tacil khat hong piak sawm in ah, biakinn ah paipih sawm in ah, tua ciang a upate khat a na dot leh upate in ah, hih pen siapa tungah kipia lel hi vo. No mah na thei vo hong ci in ah, hong sang kei in, ci-a inn ah hong pai. Inn ah hong pai in ah, hoih ci dan ei ta ka ci. Ka vok khawi a, a tacil hi in ah, tua ka zuakna sum hi. Hong suk, a hite na hih khak uh leh hong ngaisiam un la. Upate in la hong sang nuam lo ahih ciang a ci. Aw, hih BAG a pen an pal ahih nak leh hong ki-ap, siate a kipia ziauziau hi in ah, tua hang hi inteh, thusia hi peuhmah kei ci in ah, thu kingetsak ngangngang in ah. Ka cihnopna, tacil zong maw, ganhing panin ah zong kipia tham mah. Tuate a tam penpen i theih i zak den mah bangin ah, Siampi laibu sungah zong om in ah, leitang a piang Pasian in ah, no ten nadinga kong gelsak na gam uh na tun uh takteh, Kanaan gam na tun uh takteh, ahih kei leh tulai ei a dingin ah deihlak ziau mahmah leng, na pianthak uh takteh, na leitang pan uh a piang gah le tehte i lak panin ah an pal pen Topa a dingin ah na na pia un, na na khenkhia un ci. Siampi laibu a lian 23 a neu 10 ah om in ah, Topa in Moses kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in, note tungah ka hong piak leitangah note tungin an na lak uh ciangin, note in na an pal lakte uh lom khat siampipa kiangah na paipih ding uh hi. Dena i gensa mah bangin a vekpi cih zong hi miaimawi khol kei e. I an pal lakah lom khat siampipa kiangah paipih un, ci-in ah sau gen hi leng bel, hih leitang ngiat pen Topa note tungah hong piak ahihna na ciapteh nading, na phawk nading uh hi, cih hi. Tua ahih manin ah mihing panin ahi zongin, ganhing panin ahi zongin le leitang pana gah masa pen Topa a dia a kikhenkhia pen hi. Mihing tawh kisai bang bel Paisan Pawi ni in ah, zan in ah kitel in ah, Pasian in Egypt gam mite, ama mi Israelte a hotkhiat nadingah a vat takteh ta upa pen thahsak ahi ve. Ta upa pen hi se ahi ve. Tua hi takteh ei pen tua ta u pen, naubu hong i tate pen sihna thuak lo bek than mah tawh tung nuntakna ngah nadinga tuuno si tawh a kitatsa, tuuno si a belte ahih manin ah, mihing, ganhing, leitang pana gah masa, gah masa an pal Topa a dia kikhenkhia hi. Khatna gen nuam i ngei a tomin a maw tawh. A nihna pen dena i Lai Siangtho simna sungah i muh bangin Topa i zahtakna, Topa i pibawlna, Topa i upatna hi ziau in ah, ci ni. Gen ngei khin in ki-um ing in ah, ka Korea pai uh a e. Ka Korea, tu dong Elder Lee tawh Messenger pana ka Mangpaute bang, ka Manglaite bang lak leng, pawlkhat a din hatah peuhmah in cin. A tom nono a kei ho letlet hi in ah. Aman kei bangin ah tua Yonggi Cho zi a sih pen thei hak ka hih ciangah nong gen loh lawmlawm ci nuam pian a, kai leh, tua pen aman hong tam ho het kei in ah tua tawh kisai in amau sihna khawng pen a hun cinga si, natna tawh si pen Pasian nasep hi in ah cia, ei dana mau ngeingai a kidel i kivah a bai a cite pawl tamzal lo ahi tam hong gina gen kei in ah. In tua Elder Lee tawh vaihawmsakna tawh sia U Chit Khente vaihawmsakna tawh Sia Thuam tawh kithuah a Korea ka va pai uh a. Tu dong Dena ka naupangte na a na muh cianga na pan pen Korea te samgyupsang duh mahmah hi na na ci ina. Ka duh mahmah zong lah hi na a dang a min thei lo. An dang peuhmah vaikhak thei lo kei ciang uh a. Zing tawh nitak tawh samgyupsang mah ka cih den kei uh a ka nek tangtang uh hi na. Aksa buh cih hi. A sawtsawt cianga i budget zong thih pian aih cianga. Sia Tuam tawh samgyupsang half, half. Aksa phel lang tawh hi lel ding ci dana. A lang kiam pah lianlian aih cianga tua tawh ka va nek uh hi. Tu dong amau samgyupsang a duh pa in hong ciam den pai leng tua mah dong eh khan ngel in cin. An sai dangte hong paipih uh takteh hai neu kik uh, i nek khawm haite tawh a kibang phial khat. Tua sangah a tomzaw hi lai. Tua sungah na khat tak kikoih ahi ve. Ka upmawh a, ken ka upmawh hih pen zu a khauh mahmah, i an kam khawng a limvat nadinga i dang sung teng khawng a khanglosak dinga a nat hong tah uh hi inteh cin. Ka nekpihte en leng la kuaman dawn se lo e. A iang la sai a i tut nak le an saipi ahi nak le tua hai neu khat tak hong tung uh hi na. Man maw man lo maw thei keng. Ka kan tak cianga Korea te pen Japan gal kituak ina ka gam ka lei a vekpi a hal tum uh ina keu. Tua khit tak ciang ko tual gal nei lai ina zawn cih taka zawng ina an nek ding mahmah om lo. Tua laitak ina Kawlgam tena buhtang hong puak hi uh teh. Tua ahih manin ah tun khangthak tenah nek ding a nei lo ngei Pasian in hong et i hihna a mangngilh loh nading ci-in ah buhtui hai neu khat ta an sai-ah ka lui uh tua hi ci. Ka deih ciang ken zong dawnsak vatvat den ka hi ve. A ki-am gawp ding ka sak le buhtui na hi. Tua pen thudang hi lo in ah, a tampi zong kisam lo in ah, buhtui khinna phel khat peuhmah dawn ding ci hi lo in ah, i phawk nadingah a themno khat i hih ziau pen. Tun hih an pal biakpiakna i cih zong maw, a tampi pia kei un a ci bel hi het kei ngei. Tampi pia kei un a ci hi peuhmah kei ngei. I phawk pen ahi ve Pasian a deih. Hih ka nek, hih ka dawn, ning lianga zing tawh nitak tawh ka nek ahi phial zongin ah hong pia pen Pasian hi ci-a amah upat a mah tawh, amah mah pi bawl a tua tawh i khenkhiat. Tua ahih manin ah Pasian in tua pen dik a sa hong kal Lai Siangtho sungah a om na na hi. Minam khempeuh i neih hi lele mah tawh, Kawlte bang an kuang i umkhopna le a ham penpen u chiah cia ia meh suah hamtang ahi ve. Ko bel a kisuah meh lam la kituh ziahziah hi ung in ah. Tu tawh ia angeli te mah tawh u chiah te innkuan tawh a inn mai teng kibawl sung teng leivui tam lo cia ko kiangah leivui gal hong tai uh hi in ah. Zing tawh nitak tawh an kuang um khawm in ah, kuamah a ki-u ciah ci bang om ciah, a kisuah ci bang om ciah lo. Tua ding tek sawk in ah, hua lam a i duh zawk ham le zong, a zin lian zawte ang a kisawk phei zau ha hi in ah. A iang a Kawlgam bup paizia, minamte paizia, amau sangah a ham zawte themcik khat suah masa se. Zin i hih leh, lengla i hih leh zong tawmcik khat hong hih masa in tua pen i kham dong ding cih bai le, ei bel zang lo lua cia i kham dong suak ngam nawn lo in ah. Amah hong suah teng bek khawm ding dan sai. Na la hi lo in ah, uzawte, nu le pate hong upatna mah tawh zahtak hong piakna cih, zahtak cihte ta zong hi kei uh. Hong pibawlna mah tawh, hong pibawlna khat, hong phawkna khat ah exact. Zomite a nei mah hi hang ei. Mah tawh sa bang i nek le a sin a lung zaw deuh teng ta pen khangham sa kici in ah, tua a kipia. Tun tebel khangno tengin a sawk masa pen Generation Z te hi ci mawk in ah bangmah ka zu sai nawn lo in ah. Amau a ding ahih nak leh, ahi kakate pawl pen en thupi ding tawh hong kibang in ah hiang. Lai Siangtho tungtawn in ah Zomi in zong nei, Kawlmi in zong nei, Mangkang ten zong nei, Korea ten zong nei, Sen ten zong nei, mi khempeuh, minam khempeuh uzawte upatna khat i neih pen tua dan mah hi lel ei guai, tua dena i gen an pal i cih zong. In Pasian pen upat, phawk, hih an hong pia pen Pasian hi ci a, hih sum hong pia pen Topa bek mah hi, hih leitang pana gah hong gahsak pen Topa Pasian hi ci tel sinsen tenah tua paulapah i khenkhiat e. Khangluite inah dawi an paih a cih dan nangawn pen hih pana an a ngah khak uh hi ngel dinah um a tampi hi lo. Tua a piakkhiatna pen zahtakna, lahna, mah tawh pibawlna, ki-upatna hi ci a nihna gen nuam hang ei. A thumna le i thupaipi ah bel hih Lai Siangtho Thuciam Lui a kipan Thuciam Thak ah a kizangto minam khempeuh amau minam bup nangawn inah a na zat a taktak an pal pen Jesu ahi ve. Halleluiah. Topa Jesu ngiat hi. Bang hang hiam cih leh Thuciam Lui pek a kipan inah an pal a na kipiaksak, siampite khut tung a na tunsak pen thudang na na hi lo inah sihna pana a thokik Jesu i mangngilh ngei loh ding, i pahtawi den ding, i upat den ding, tua deihna tawh an pal a Pasian hong pantahna nei hi ei guai. Amen. Dena ka gensa hong lehpai kei leh ei Zomite bang inah khangluite inah ci lo a, i mim i tangte a min masa penpen gitta le i pute in ne masa pen hi ci. Ei Zomite inah i pute pen tukzu kikholh ahi ve maw? Leitungah amau sangah a sangzaw, a lianzaw Pasian thei nai lo i hih maninah tukzu kikholh. Pawlkhat bangin Pasian nasem pipi nangawn tukzu kholh khawng kul nawn lo hi a cici om inah, kei bang Pasian inah Kawlte pau le mi mawng thu pia a mah tawh, hih i an palte tawh biakpiakna i lui theih nadinga gitta pen ei nial thei hi lo. Ei phal le phal lo hi lo, amah hong neksak masa, an pal a min masa penpen. Tua khit teh i pute kinesak masa inah, i pute le lamphung peuhmah kinek zo lo hi, kilangpat zo lo hi kici inah, leitunga dinga i muhkhiat khol lo a, i zahtak dingte hong genna uh hi inah. Tua ahih maninah maw, tua ahih maninah i minam sungah zong a om lua. Tua pen Pasian i theih takteh Pasian tungah i piak ahi ve. Khat a kikal helh pak sai khat in hong gen nuam e, Korban a cih Lai Siangtho sunga, Lai Siangtho siam pawlkhat, a kantel pawlkhat banginah hih Korban cih kammal pen Kawl lai pan zong, Kawl lai-ah zong bata kipian tuan lo, Zo lai-ah a teite zong Korban, Korban, Korban mah kici tek inah, hih pen nu le pa et nadinga, i nu i pa i donkik nadinga i piak ding kimlai, nu le pa tungah khasia ahih mana, hih pen nu le pa ding hi kei, Korban sumpi dinga ka koih hi. Ahih kei leh denai an pal hi ci-a, a min a gawng sen laih kik a, a nu le pa a don nop loh man uh a migilo hon khat inah ci ni, a tom inah, a nu le pa ngah ding pen pia lo, a piak loh a kikan takteh Korban hi ci ziau inah, an pal hi nana ci ziau inah, tua pen Topa Lai Siangtho deih het lo ahi ve maw? Ama munah, ama munah a pai dinga a deihna hi inah. In, tua ahih maninah hih Korin masa a sim lehang, a lian 15, a neu 20 ah maw, tu-in Khrist in misite lakah a gah masa bel suak a, sihna pan a thokik zo hi ci. Tua ciang sim ziau ni. Jesu pen misi lakah a tho masa pen an pal hi ci ahi ve. Tua ahih maninah Topa min tawh an pal i piakkhiat teh maw, an pal i piakkhiat teh thudang nana om het lo inah, Jesu pen misi khempeuh lakah a tho masa pen bek hi lo inah, ama thawhkikna hangin ah midang thu mi khempeuh zong aman hong thawhpih lai ding pa hi ci-a i kipsakna na na hi hi. Thuthuk peuhmah bilbel hi e hi. Anpal pen thuthuk. Topa Jesu sihna pan a thawhkikna teci. Tua i kipsakna, tua i phawkna, tua tawh, tua adinga a kipia biakpiakna in Topa in hong sansak ngiat hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih anpal i piakna pen mi tungah a pia bang hi lo in ah, siate mai-etna cih bang hi lo in ah, ei bel tua dan a puzaw ka dawh cihte bang siam lo luai cianga siate bang le zong kipia le a mai-et hi. A maivilna hi peuh cihsak in ah, a tua a etna hi le zong bel a piate in ah, a tua i thupha a ngah kei le ngah khol kei lel ven cin. Ei tawh a kisai lo teng kisai nuam mahmah den kei cih dan mah hi. In Pasian tungah i piak, tua i piak takteh Pasian in, aw, hih nu in, hih pa in sihna pana a thokik ka tapa pahtawi ei ci-in ah a sang penpen lungdamna tawh hong letkhan, hong sansak Pasian hi ei guai. Amen. Amen. Tua ahih manin ah anpal i cih pen thu tampi le thu saupi i gen thei lo ahi zongin a thokik Jesu tua i pahtawina. Tua ahih manin ah khat le tawmcik khat gen beh lai nuam mai ing in ah, tuni a Pasian i biakna zong Jesu min suang i hih kei leh Pasian kiang tung lo hi ei. Jesu min suanga Pasian phat a, Jesu min suanga Pasian bia a, Jesu min suanga kikhawm a, Jesu Khazih a min suanga biakna a pia i hih kei leh maw, Pasian san theih leitung pan biakna om lo. A santak ding om ngiat lo. Jesu min i cih lian nak leh a thawhkiksak, a hingkik Jesu ahih manin ah tua in ah Pasian mai-ah a santak biakpiakna hong suak hi. Tua hi teh innkuan in nitak thu i ngen ahi zongin, ei kia in i ngen ahi zongin, Topa aw, Jesu min suangin nangmah hong bia ing cih masak ding. Jesu min suangin ah na kiang hong nai ing, hong thum ing i cih masak ding khawng a thupi. Tua pen dena i gen mahmah anpal nam khat dan in ah kei sanna hi pong ei tua bel. Tua hi leh hih anpal pen Jesu hi a, a Jesu hong suahna zong hi lo, Jesu na lamdang sepna zong hi lo, Jesu hong pai kik ding zong hi lo lai in ah a thawhkikna ngiat a kawk biakpiakna ahih manin, halleluiah. Misite lakah a hingkik masa bel gah masa suak ci ahih manin, Jesu thawhkikna thupha, thawhkik vangliatna thupha pen a diakdiak in ah hih anpal biakpiakna ah Pasian in ah hong pia kik hi. Thawhkik vangliatna. Amah a thu kizom, ahi ve maw, a thu a kizom diakna tua hi. Rom ah, nambat lina maw. Rom ah a lian 11 a neu 16na ah Paul in ah zong limtakin ah na na gen in ah. Hih anpal piakna i thupha ci mai ding maw. A kipia masa buhnel a siangtho leh ci. Hih anpal. Buhnel, buhvui, mangbuh a kipan e, i nek dingah a kipiakhia. Tua pen a siangtho nak leh ci. Pasian i san theih ahih nak leh a lompi in siangtho ding hi ci. A dang khempeuh zong tua in siansuah hi ci. Halleluiah. A zung siangtho leh a hiangte zong a siangtho ding uh hi ci lai ahi ve. A kung bup ah siangtho. Tua ahih manin ah tuni gentehna in ah i gen mah bangin ah ei khasum ne bang tampi tak om hi teh. I khasum pan ah anpal ci a, tua zah suah, tua zah ci zong hi tek se lo, kitan mat lo. Tua i san ni lian a, Aussie a Sia David Kim i gen khat ka phawk lai na om, kal helh pak leng maw. Pasian gam le ama dikna zong masa un, i masakna pen sum i ngah leh tua i ngah panin ah sawmah khat ahi zongin, anpal ahi, a dangdang i hih mah lakhia ngiat a i tuam koih pen Pasian i masakna hi ci. Aman dollar dal khawng tawi kawm in aman tua i tel thei dinga hong lakin ahi, ama i Facebook pana ka muh. In a naupang vai ta zong tua dan teuteu a hih pen Pasian masakna, Pasian pen nambat khatna i koihna. In i ngah tak ngah in mun kha guang in a, sumbu ka pai in a hong kisang lo om in tata tumbu zial kawm a koih in, nipi ni tak ciang la buatbuat in a, hon khat khesuk cih sang in a maw, piak veve i ngah phet a i khenkhiat, tua pen biakpiakna man ahi ve. A etlawm ci lel ni maw. I lungsim Pasian in tua dinga deih. Sum ahih leh zong sum lai dal lakah a thak penpen, a siang penpen mah i lakkhiat masak ngiat. Den a ka cih danin kei hong kicuak ka bang diam bel thei lo. Kei zong tua dana Pasian hehpihna tawh sum ka san ngah khak a om tak cianga naupangte hong sim vo. Tua i sawm a khat bangzah hi ding ci. Ka za. Koi tua sum bawm a pangah na koih vo. Naupangte ngiat hihsak e. Tua pen ko innkuan kipattatna zong hi, tua zong kibang lel kha in cin. Ahi hang a masa a i koih, khenkhiat masak a i koih, a thupi pen a i koih. Khasum san ni ven saitak tengah bang phei na, leiba teng hawm phei leng zong cing nawn kei lai inteh cih bang ziau khawng zong thupi mah e, leiba lo zong Pasian deihna khat mah. Ahi hang Pasian a dinga i khenkhiat masak khit teh a dang teng. Innkuan nipi kal lai na Sia Thuam mah hi ei. Sum i sante amah zong a khuaphawk tawh kibang in a, zan khat bek in a giaksak leng a cih khat. Tu dong kei bang ka bil kha om den e maw. Ahi hang inn ah hong giah man het kei leh zong a tua i anpal maw, a tua i sehsuah maw, a masa pen a khenkhia vingveng ding. Teci bang kawm ka hih mah bangin ah tawmcilik khat hong gen lai pak leng gen ngei khin ing in ah. Kawl ah GZA khawmpi ah thugen ding a, nitak hun zang ding a khat ah hong seh uh in ah ko zong va pai. Tua leh GZA pana love gift hong pia uh. Tua hong piak pen kei zong hih an pal dan mah ah a sum met bawl beh dan tawh ka kibang i diam bel thei lo. Lettui ah zong hih nuam. Ka hih ciangah hih peuhmah thu ngen ni in ah, Pasian nasem siampi ahih kei leh Pasian deih hong lah khat om leh tua pia giap ding ci. Ka piak noppa uh tawh kimop pak thei lo, ni nih khawng kihal in ah a lungnuam nawn lo. Tua teh ei hih cih bek mawk hi ken cincin ah a sum dangte tawh ka gawmsa pen tua Pasian mipa tungah piak ding an paltang ding teng lakhian la ip sungah koih in ah ka mawtaw mai-ah an sawisuak koih kai ve. In ka piak noppa uh khut sung hong tung na ka tuam khen ni lian a lamet lohpi a nitak kikhawm ding ka lambanna pan uh a sumtang lian mah e, a lom a tangah hong kipia in aw Pasian pen a thu bek hi lo a, le tua i khenkhiat i masak pen a thukim hi in ci, tua hong confirm na hi in ci, ci kei tua a sang ziau ve maw. Pawlkhat a ding taihsai muh tua zong kibang in cin. Tua hi takteh a thokik Jesu i pahtawi a, i masak a, i liatsak a, halleluiah, i pahtawina tawh i thupitsak takteh Pasian in bangci hiam cih leh tua a kikhenkhia masa an nel pen siangtho ahih man a dang khempeuh a kung dongin, a hiang dongin, a gah a vekpi in ah siangtho ding hi. Siangtho pah hi ci. Thupha kai hi ci ve aw. Tua hi takteh ute naute, tuni in ah Topa Jesu thawhkikna mah mangngilh ngei het lo a, Amah mah hih biakpiakna tawh i upatna, Sawltak Lai Siangtho sung bup i sim takteh, tu sung hiah zuma ka Lai Siangtho sim uh Sawltak zong zo to mang inah, tua sungah ka tadihtha mahmah khat pen bang hiam cihleh, sawltakte i teci man vauvau pen Jesu thokik hi cih ahi ve. Amen. Tua lai munah Pasian vangliatna zong kilang mawk hi ei. Jesu thokik. Jesu sihna pan thokik. A tom na thah uh Jesu tun thokik ahi aw ci lai. Tayakhante tua deihtak a tangkawk a Jesu thawhkikna bek mah bulphuh a gen uh. Sawltak Lai Siangtho buppi ah sawltakte, nungzuite, Pasian nasemte i gen pen tua na na hi ahi. Sia David Lah in Canada pana hong hang phei inah, Kawlgam a om Pasian nasemte kidawm un. Na focus uh bang hiam? Pasian bia hi lo na hi uh hiam? Bang hang thu dangdangte le hih khaninte lakah kihelkha na hi uh hiam? Sum ding hi uh teh ci. Hong galtai kei maw? Ken zong kei a lampian zong ahih man hi in cin diksa lel e. I Kawlgam pen khanin in a ukna gam, a tua ngiat a kibiakna gam, a tuate kifaih pen ei a lai a va kihel phei nuam kisai lo. Pasian nasem hi leh Pasian bek mah, i kumpi Pasian hi. Tua bek mah mitsuan a, Jesu thawhkikna bek mah, halleluiah, Jesu hong gupkhiatna bek mah a bulphuh a, i ot le zong tua otpih ding. Lampi ah i kalsuan a i ot ta, i khut i khai le Jesu a ding hi ta hen ci. Nung en zong en tu zong gen kik nuam ing. A kihelte a mawhsak hi keng. Pasian mitsuan liante a dingin ah vaidang tam het lo hi. Stephen kilangpan mi bupin amah um cih suang tawh a kiden laitakin ah, aman vantung en ziau in ah, a gei-ate pulsih nading, aigam nading, kivattuk nading, kimat nading, thong kikhiat nading peuhmah a lungsim ah om lo. Ama lungsim koi a om? Van ah om. Vantung lam a ngat leh mipi in ama mel pen vantung mi banga mu. Aman zong van kihong in ah, kumpi tokhom tungah a tu Pasian mu. Nuihmai hiuhiau sa suang tuma kei bangmah a pang a kha, a lu a kha, a maitak. Tua teng thuak in ah si. Ahi uh tel het kei uh in ah, a mawhna maisak in aw Topa ci in ah. Aman a kim a pamate mu kei ve aw. A tung pek aman en. Tua ahih manin tuni i nuntakna ah zong ute naute, leitung hun le i Kawlgam tu laitak a ciah ni zui in kuamah mawhsak keng. Mawhsak keng ci kei ni, kei thukhen niang kikoih hi lo hi teh. Zong mawhsak ngam keng. Ahi hang Pasian nambat khat a i koih a, thawhkikna pen biakpiakna anpal a masa penpen nambat khat a i koihna pen mangngilh kei ni. Hih mah hong thupi pen ding hi. Dena ka cih takin ah a kisutuah nuam bel hi kang in ah, Sia David Lah bangin ah, ta lat lampi tungah awng leu tin, hong kivot, hong kisat, hong kikap in si ding. Tua tawh Pasian minthang mahmah kei. Pasian minthanna pen ama thawhkikna, halleluiah, ama vangliatna tawh nungta tua tawh i kalsuan. Tua tungtawn a hong kisat lup leh i Pasian min a than le thang ding. Tua lo in ah na siang Pasian minthang mahmah kei. Thupha zaw om mahmah kei. Nang sum lel teh. Cihnopna thudang hi lo in ah, tu laitaka mipi i losiam uh pen sungsiatna pokhatna hi kei in maw, kei zong telsiam un la. Pasian i etna, Pasian i bulphuhna, amah pen a kumpi tokhom tungah a tu hi in ah, gam uh kumpite ngaihsutna zong lo lai tui lak bang a hei kawikawi teh, amah nei hi teh, ama tungah kiko ding hi lo maw, a ci nuam hi ngei. Amen. Telsiam leng un mahmah Pasian tungah. Tua hi takteh hih biakpiakna ah anpal i cih pen masak, i masak kua hiam? I usape pen kua hiam? I upat nop pen kua hiam? Tua pen hong man peuh peuh le a dang teng siang ci lel ve aw. Halleluiah. Pasian mah na bulphuh peuh leng ama gam le a dikna zong masa peuh leng leitungah ama deihna hong kicing ding. Vantungah na deihna a kicin mah bang leitungah zong hong kicingsak o. Kawlgamah zong hong kicingsak o. Cih ding lo nga gawltak liang i ot ding dang Pasian mai-ah om lo hi. Pasian mah om lo hi. Lungngai ni ute naute. Tua ahih manin ah hih anpal biakpiakna i cih pen, anpal biakpiakna i cih pen Jesu thawhkikna lian a uangsak, a bulphuh, a thupisak, sawltakte sihpih velvel zong, huate le hih lamate le hih lamate cih hi lo-in ah Jesu thawhkikna hi. Thong a kiat loh pen tuate sukha, tuate nawngkaisak hi lo. Jesu thawhkikna gen lua ahih cianga thong a kikhia. Tua hangin ah Pasian minthang. Tua hangin ah Pasian minthang hi. Tua hi takteh Pasian minthan ding i ut a, Pasian bia taktak hing i cih leh anpal biakpiakna pen simmawh kei ni, nunut kha kei ni, i masak ding pen a thokik Jesu le ama thawhkikna hi. Tua in ah a dang khempeuh zong siangsak ci lai. A kung dongin a zung dongah a siangthosak pen tua anpal a kipiakhia pen a sian leh a dangte zong siang ding ci. Hih pen dinak gen mah bangin ah tu laitak a gen ding zong hoih pen khol kei in cin, ahi hang gen loh phamawh ka sungah hong om ahih manin tua hong gen to suak gawp hi. Ok. အဦးသီးတော့ အသီး၊ အဦးသီးတော့ အသီးဆိုတာက ကျမ်းစာထဲမှာ နေရာမြောက်များစွာ ဓမ္မဟောင်းမှာလည်း ရှိတယ်၊ ဓမ္မသစ်ထဲမှာလည်း ရှိတယ်။ လူနဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင် သားဦး၊ တိရစ္ဆာန်တွေမှာလည်း သားဦး၊ အားလုံး ဘုရားနဲ့ဆိုင်တယ်လို့ ကျမ်းစာက ပြောထားတယ်။ မြေကြီးကနေ ပေါက်လာတဲ့ အပင်အားလုံးကိုလည်း ဘုရားနဲ့ဆိုင်တယ်လို့ ပြောတယ်။ အဲ့ဒီအဦးသီးက ဘာလုပ်ဖို့လဲဆိုရင် ဒုတိယအနေနဲ့ ဘုရားကို ပူဇော်တဲ့အနေနဲ့၊ ဘုရားသခင်ကို ပူဇော်တဲ့အနေနဲ့၊ သူ့ကို ဦးစားပေးတဲ့အနေနဲ့၊ အောက်မေ့တဲ့အနေနဲ့၊ အားလုံးရယ်လို့ မဟုတ်ဘူး။ ဘယ်နှစ်ဖို့ရဲ့ ဘယ်နှစ်ဖို့ အဲ့ဒါလည်း အဓိကမဟုတ်ဘူး။ ဘုရားကို ဦးချရတဲ့၊ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ဘုရားကို ဦးချတဲ့အနေနဲ့ ဒီအဦးသီးတော့ အသီးကို ကျွန်တော်တို့ ပေးရတာဖြစ်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့ ဓမ္မသစ်မှာရော ဓမ္မဟောင်းထဲမှာ ဒီအဦးသီး လူမှာရော တိရစ္ဆာန်မှာရော မြေကြီးကနေ ပေါက်ဖွားလာတဲ့ဟာတွေရော ပေးရသလဲဆိုရင် ကောရိန္သုဩဝါဒစာ ပထမစောင် အခန်းကြီး 15 အငယ် 20 ထဲမှာ အဲ့မှာ ကျွန်တော် ဘာတွေ့ရလဲဆိုရင် ယေရှုခရစ်တော်ဟာ သေခြင်းကနေ ထမြောက်တဲ့အခါမှာ သေသောသူအားလုံးရဲ့ အဦးသီးအနေနဲ့ သူထမြောက်တာဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီဟာကို ဘုရားက ကမ္ဘာဦးကတည်းကနေ ငါ့ရဲ့သားတော်ယေရှုဟာ လူသားများအတွက် အသေခံမယ်။ သူပါရှင်ပြန်ထမြောက်လာမယ်။ အဲ့ဒီဟာကို ရည်ညွှန်းထားပြီးတော့မှ အဦးသီးတော့ အသီးနဲ့ ပူဇော်သက္ကာကို တင်လှူဖို့ ဘုရားက ကျမ်းစာထဲမှာ ဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်။ တခြားအရာအတွက် မဟုတ်ဘူး။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ အဦးသီးတော့ အသီး ပူဇော်ဆက်ကပ်လိုက်တဲ့အခါမှာ အဲ့ဒီဟာက ရှင်ပြန်ထမြောက်သော ယေရှုဘုရားကို ချီးမြှောက်ရာရောက်တယ်။ ယေရှုမပါဘဲနဲ့ ကျွန်တော်လုပ်သမျှအရာအားလုံးဟာ ဘုရားသခင်အမြင်မှာ အပြစ်ဖြစ်တယ်။ ဒုစရိုက်ပဲဖြစ်တယ်။ ဆင်းရဲသားတွေ ကူညီတာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ဘုရားကျောင်းမှာ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်တာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ အလှူငွေထည့်တာတွေတောင်မှ ယေရှုမပါလို့ရှိရင် ဒါအချည်းနှီးသက်သက်ပဲဖြစ်တယ်။ ဘုရားနဲ့မဆိုင်ဘူး။ ဒါကြောင့် ရှင်ပြန်ထမြောက်တဲ့ ယေရှုဘုရားကို ကျွန်တော် ဦးထိပ်ထားတဲ့အနေနဲ့ ပူဇော်တဲ့အနေနဲ့ ဒီအဦးသီးကို ကျွန်တော် ပေးလိုက်တဲ့အခါမှာတဲ့ ရောမ 11:16 ထဲမှာလည်း ပါတယ်။ ဒီအဦးသီးသော အသီးဟာ ဘုရားလက်ခံလိုက်ပြီဆိုရင် ကျန်တဲ့အရာအားလုံးဟာလည်း သန့်ရှင်းသွားတယ်တဲ့။ အသီးလည်း သန့်ရှင်းတယ်။ အပင်လည်း သန့်ရှင်းတယ်။ အကိုင်းတွေအားလုံးလည်း သန့်ရှင်းပြီးမှ အမြစ်ပါ သန့်ရှင်းသွားနိုင်တယ်။ အဲ့ဒီအတွက် ဒီဖဲ့လိုက်ရတဲ့ အဦးသီးသော အသီးဆိုတာက ယေရှုကို ပုံဆောင်နေတာ ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ယေရှုပါလို့ရှိရင် ကျွန်တော် ပင်စည်ကလည်း ကောင်းလာမယ်။ အမြစ်တွေအားလုံးလည်း သန့်ရှင်းမယ်။ အကိုင်းတွေလည်း သန့်ရှင်းပြီးမှ အသီးအပွင့်အားလုံးဟာ ဘုရားသခင်ရှေ့တော်မှောက်မှာ လက်ခံဖွယ်ကောင်းသော သန့်ရှင်းသောအရာတွေ ဖြစ်သွားနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့် အဦးသီးသော အသီးဆိုတာက ကျွန်တော်တို့ ဘေးဖယ်လို့မရဘူး။ ရှင်ပြန်ထမြောက်သော ယေရှုကို ညွှန်နေတာ ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီဟာကို ကနေ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ သတင်းစကား ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် တမန်တော်တွေအားလုံးဟာလည်းပဲ အသေခံရလောက်အောင် မြို့ထဲထွက်ပြီးမှ အော်ဟစ်ပြီးမှ ကြေညာလိုက်တဲ့အရာကလည်း တခြားအရာမဟုတ်ဘူး။ ယေရှုဟာ ရှင်ပြန်ထမြောက်ပြီ။ ရှင်ပြန်ထမြောက်တဲ့ ယေရှုဟာ သခင်ဖြစ်တယ်။ သင်တို့ နှိပ်ကွပ်ပြီးမှ ကားတင်လိုက်တဲ့ ယေရှုဟာ သေခြင်းကနေ ထမြောက်ပြီ။ အဲ့ဒါပဲ သူတို့ရဲ့ သတင်းစကား၊ သူတို့ရဲ့ ကြွေးကြော်သံ။ ဒါကြောင့် ကနေ့ ကျွန်တော်တို့လည်း နှလုံးသားထဲမှာရော အပြင်မှာပဲဖြစ်ဖြစ် ကျွန်တော် အသက်တာတစ်လျှောက်လုံးမှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ နှလုံးသားရဲ့ ကြွေးကြော်သံဟာ ရှင်ပြန်ထမြောက်သော ယေရှုနာမပဲ ဖြစ်ပါစေလို့။ အာမင်။ အဲ့ဒီဟာကို ကနေ့ ကျွန်တော် ခွန်အားယူဖို့ရန် ကျွန်တော်အနေနဲ့ ဒီနေ့ ယူဆောင်လာတာ ဖြစ်ပါတယ်။ Tua hi takteh i thugenna tampi tak a tuamtuam a om zongin maw taw. Bang hang hih thu hong genkhiat ka hiam cih leh ka patna panin ah ka thu hong khawl kik leng, tu kha bul pen i Kawlgam ah i buai pen kipat tawh kipan ni khat ni ci leh, kei a dinga an palh a lom a tanga kei tungah hong, kei angah kei khawng hong kisun tawh kituak. Hih pen Topa deihna khat om ding hi ve aw. Dena ka gen a gamdang deuh tua a usapi kai tap thei lo. Ka tu papa in zong, Kim Sing in zong, a zia ta bang Kawlgam ah hong ciah khin. A lompi khat hong khak leuleu. Tu kum a dinga an palh hi Pu Suan. Phone sung pan mah thupha kipia thu kingetsak. Tua hi takteh maw, sum deihna hi kei, sum ngah nop man hi kei, a thokik Jesu mah a liansak pente hi dih ni. Tua i, bangci dia, a mengsawn khat, tua a kilangkhiasak khat pen an palh biakpiakna hi. Tua an palh i cih pen Jesu hi cih tuni a dinga i kihopsot nop ci ding maw, i lungngaih khop ding, i kitapiak nadinga i pulak hisak ni le. I tan ciat a ding Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Phatna la khat sakhawm ziahziah nin tuate i vekpi mah in ah thu ngen khawm ding mah tawh. I hihsa dan mah in ah a lem dan ding dang thei tuan khang in ah. Tua sung in ah, cina i thungetsak mabante zong phawk lai ni mah tawh. Sia Tua Ngai Lei bel hi takah hong tung thei. Tuate Sia Khai, Lai Siangtho sanga i siapi ding Philippines vanah hong ciah kik. Tua zong tu laitak gauh le libetna thuai in ah Kawlpi lamah a zato kibawl in ah om in ah. Tuate zong phawk ni. America a Sia En Mang nau, Sian No Hang, Sian Mung zong mah tawh ICU mah tu laitak dong mah a cian i gen thei om lo, zong kimuh theih zong om lo mah a Pasian vanglian khut mah a kingak hi in ah. Tuate, Pa Mang Sum zong mah cite a kipan e, kim i pa mah hi Covid ah, zato ah Covid a lum pen mi giat maw sagih maw khawng ka cian lai kici ngel in ah. Tel keng in maw, tuate a ding zong, tuate innkuanpih, tuate khuapih, a vek a bai a quarantine lutte a ding zong thunget huai in ci ei mah tawh. Tua le i Kawlgam zong i theihsa tek hi. i lungsim om dandan in ah thupha pia thu ngen ni. I masuat le i et, i mitsuan bel Pasian. A kumpi tokhop tungah a mang phiuphiau a, leitung vantung vai a om i Topa bek mah liansak in, tua tawh i lasak khit teh thungetna zom suak ding ci ni maw taw. Topa aw, ka nuntakna tangin siangtho tak zangin, itna tawh nangmah sawlna ka khut mangsak semsak in, ka khut mangsak semsak in. Ka pheiphung hong zang inla, nang a ding malhatsak in. Ka aw zong nang tang inla, ngaihtakna min phatsak in, ngaihtakna min phatsak in. Ka kam ka muk hong zang in, na thupha gen theihna ding. Ka sum ka pai tang khin in, neu kha bek hong it kei ning, neu kha bek hong it kei ning. Ka lungsim le ka pilna nangmah deih bangin zang in, ka utna ka hanciamna nangmah in hong uk ta in, nangmah in hong uk ta in. Ka itnate hong zang in, na khe mai-ah hong sung in, ka pumpi in hong zang in, nangmah bek hi khin den ning, nangmah bek hi khin den ning. Kai guai, keima feeling tua mai diam bel thei lo. Ka pianthak khit ciangin 23 kum a June kha tui kiphum in ah, Sia Kham Bawi ordination a ngah zawh amah a phum masak pen pa hi in ah, naupang mai tawh khong ka lungkim peuhmah in ah. Tua leh tui kiphum ciang a pen, lungdam huai, nang kong tel ni a ci a kisa den pen, Sia Kham Bawi in ah kei hong kiphum laitak a choir-te a saksak pen tua la ahi ve. A nambat nihna, bial khat sak in, a dang sa dawh dan ni in ah, ka pheiphung hong zang in nang a ding nga la sak in. Amen. I khe, i khut, i aw, a vekin Topa a ding. Hong zang inla, nang a ding la sak in. Ka aw zong nang tang inla, ngaihtatna min phatsak in, ngaihtatna min phatsak in. Pasian aw, tuni nangmah kiangah thupha. Halleluiah, Topa aw. Halleluiah, Topa. Ka nuntakna khempeuh uh nangmah hi ei Topa. Ka neihsa khempeuh uh nangmah hi ei Topa. Nangmah min phatna ding hi ta hen. Nangmah zahtakna, nangmah bibawlna, oh, nangmah upatna in ah Topa, an phalte tawh Jesu a pahtawi, Jesu a liansak thei dingin Topa. Halleluiah, Kha Siangtho in hong ompih in, tha hong dim in, hong makaih ta in. Amen. Halleluiah, halleluiah. Oh, ra ra ba ba ri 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 ri. Lungdam ung Topa. Na kammalte na Topa a thakin khatvei nong hopinate a in lungdam ung. Topa, nangmah tungah kong ki-apna uh a om mah bangin ah ka pheiphung uh hong ngalhatsak inla, ka aw uh nangmah phatna ah hong ginngaihsak ta in. Ka nuntakna bup uh nang tang inla, tokhom tungah a mang siangtho kumpipa Pasian a pahtawi mihingte hong hisak ta in. Tua bangin nangmah kong biak uh ciang, nangmah kong phat uh ciang, sihna zo ah a thokik masa pen Jesu thawhkikna a lak biakpiakna dingin ah anpal thu tuni a ka gennate uh zong cingtak lo ahi phial zongin nangman thupha hong piaksak inla, a thokik Jesu mahmah a liansak den nangma mite ka hihna uh a suak dingin thupha hong pia ta in. Thu hong ngen ning Topa, Jesu min suangin ka gam uh hong cidamsak ta in. Gam nuam, gam dai, khamuanna le tawldamna tawh ka tenna uh, na mi siangthote nopsakna gam a suak dingin vantung na tokhom panin ah Topa nangman na thupha hong piasuk ta in. Amen. Halleluiah. Kong biak uh Topa Pasian, tu laitakin leitung bup tawh ka thuak khop uh ahi hih Covid natnate zong kote tung panin ahi zongin, hih leitang tung panin ahi zong hong hephiatsak inla, Topa cidam lungdai takin ah nangmah biakna, nangmah phatnate kong neih zom theih nadingun hih natna sia panin nangman hong honkhia ta in. Zato a lumte ahi zongin, inn a omte ahi, cina luna khempeuh a ding thu hong ngen ung. Na damna tawh nangman na tate nong hehpihna tawh thatak hong guan inla, damna hatna kicing a kisam khempeuh tungah hong tungsak ta in. Kong biak uh Topa Pasian, kei mahmah a kipan na mi siangthote, nangma nasemte in ah ka masak ding uh na ka telkhialh khak loh nadingun, tua Jesu thawhkikna mah ka bulphuh nadingun, tua Jesu in kumpi ahihna mah ka tangko khak den nadingun ah na Kha Siangtho in lampi manah hong khaden ta in. Nangmah bia in Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen.